Ojā Khayaowui invitation chi athang hāngchinlai khokahaina, awui invitation card hi Ojā Khayao, akshi nganinglu chi Ojā Khayao, Ojā Khayao eina achui ishiwui khila sākasā, choir li zangkasā ani sakzāhaora, chieina aniwui card hi church katongli chihorāmida lei, achuiwui send off na 6 January li, pung 10 Chadong village li, aniwui sakazāna 7 January, ngathor pung 9 Nongdam Baptist Church li nei, chieina shimshong khaleibing nathum chili zatsākha aniwui ringkaphā zimiksho hili katongali welcome sāda lei. Ojā, khikhala Khayao eina achuiwui mirin chi kala zimiksho chi ringphā sāranu, ithumna seihā sāmira, kala naoda kharā atam tharan chili church na seihā sāmira kaji hāngngaina, ningshilāk haira cho. Micahwui atam hi, Micahna, Micah hi Isaiah athum hi atam akhali otram ngathākasā china kha apam apam ngateida. Ana kaphong tharan hi Judah ngalei hi Israel hi khanina yang, azingshongpana Judah, atungpashina Israel da yang, Israel pa chi shimānhaisai chiya. Kha Judah, Jerusalem shongpa chi leisai. Ana Jerusalem Judah shong chi ot kasāna. Judah ngalei hi mirin tangmangting eina leikasā atamli nei. Dharma jiakha nguikahai. Lansin jiakha matharthu kaji. Otsak, ot kasā jiakha mamashungthu kaji. Ramung jiakha ngazankahai. Dharma jihaiakha Jerusalemli Vareshim chi leiya. Kha Jerusalemwui ruinganaibing chili leida khalei, khabing chili, Vareshim kateoteonao thāda khaleina. Chili, ithumwui church li thāda shanaobing khangachon thāda athumwui Vareshim chilila ruinganai leida khalei khabing chilila shanaobingna khangachon hi khaleina. Kha kulashilāk eina shanaobing chili, ngachonda khaleibing chili nguida singthuihaowa. Arui India lila temple prostitution da leidala. Temple li shanao vāsāda khaleibing chili, yang, phasā shong eina singthuikahai. Micahwui atam chilila chithākahaina, Varivarali sheba sāmida leida khalei shanaobing chi nguithuikahaina. Athumli namphu sāda nguithuingasakkahaina. Prostitution. Chiwui vang eina Micahna chili kaphenna, makhamayāna. Ithumwui khokharum hi mashungphalungra. Khokharum hina mamashungakha ithumwui mirin hila mangatar jila. Ipreiva̱na hāngda achon tangchang chi a New Life Theological College, Ojā Yuireishiwui katamnaowui function akhali vālaga chili khalei Konyak katamnao akhana ali hānga ji. Aruihon hiya ithumli tamchithei phāda khaleiya kachungkha leida lei. Iram Konyak shonga aruihon hi pastor kaikhana thāda hāngda lei ji. Kharali vālaga seihā sālu. Kha seihā kasā hi kashan kachon raitā serailaga sālu da hāngdala, khorumlaga sālu da hāngda leida lei. Te chi, khamashunga khi mashungphalungda leirakhala, nguikahaina chang. Khokharum hi nguida tamchitheiakha, nguida leiakha, ithumwui mirin hila nguihao kajina. Khokharum hi important sālāk kajina. Ithumwui khokharum eina ithumwui mirin ngachei kaji hi ithum mamalai kajina. Arui 1962 i pharākum china. Chili America wui Georgia, Jimmy Carter na kharā state chili, shanao akha Grace Thomas da governor wui election khanganingna hi. 1962 hili America li kacharpāshi eina kazikpāshi mangasorangsai. Kazikpāshili hotel li pamlala ngateida pamngasak, bus li zatlala ngateida zatngasaka, ashili, ashiya suikatā miyurna da ashili yangtālāk eina leikasā atamna. Chieina Georgia ngalei state hiya kaziknaobingli henmeida yangkatā state ngasāda leisai. Governor election sākida campaign kazat atam tharan chili campaign li speech la ana hānga. Khangachei atam hi rāhaira. Aruiya kaziknao eina kacharnaobing hi khokkha sāda ngarumkida kharing atam hi rāhaira da hāng. Chieina chili nganāda khaleiya kachara mi akhana ali nganingkala hānga ji. Mi katonga Khokkha sāhaira, akha sāhaira, kachui khane makhailuimana kaji hi nali khipāna hāngda, nali kachina tamkhuida, da ali meeting chili ngahāna ji. Chieina meeting chi yaruiwui, ithum Ukhrulwui ground li openly kasā thāda kasāna yang. Chieina Grace Thomas na yanglaga athumna ground kasāwui khanuk chili church akha khaleina, church haklāk eina khaleina. Chieina awui pāng chili chichulaga, mi katongkha akha sāhaira, kachui khane maleimana kaji hi ina chieina tamkhui, church chiwui eina tamkhui kajida, khokharum eina tamkhui kajida. Khokharum hi mashunghaiakha, ithumwui mirin hila mashung jila. Khokharumli tamda khalei, shida khalei hina ithumwui mirinna shongza hila ithumli tamchitheibingna. Maikhavai atamli khokharum hi nguikahai atam chi, yang, chieina ana chili mamashungmana da kahāngna. Khokharumwui mirin hi nguikahai mang maningla lansinwui ponglila matharthu jina maikha atam tharan chili. Dukanli vākha kg 1 sā lora jiakha kg 1 la suitāmeida mi. Kha amanna kg 1 khui. Ithumlila shokpama arui, aruihonna thāda yang. Maikhavai atamli chithāda chunglāk eina shokna. Lei sāda khaleibing hina customers bingli cheat kasā hi kachungkha leida khaleina. Ishiwui youth li active sālāk leida khalei Mahaiwung. Aja church makāthura kha aja shim unghaora chieina makāthu jina. A hi shim unghaora chieina aya hi chips chi, banana chips chi ithum shong ningchānglāk mo shim shong min yang, chiva khaloli. Shivaji Nagar wui athip akhali vāloi ji. Chieina packet chili ya MRP chi 250 da sāngaida khaleina wo. Kha ana khalo pava 100 and 150 eina khalo de. Yang packet li ya 250. Kha ana khaloli ya 150. Awa kula mahaida chālāk eina dukan kachā akhali vālaga MRP vāzing chi samphangngaina, kha ithumna vākha ithumna loda khalei chungchāng MRP eina loda khalei de. 150. Kha kapisāngaida khalei 250. Shākha difference leida khalei de hi. Ang? Chieina dukandarna ithumli thāda katei zāda khalei hi thāda khalei, leipamda khaleina wo. I Imphal leida leilakhala, ina khilāk sāda ward akha vākhaloli, hila Vareshi church li active sākahai, lāk sālāk kahai, shanao akha, awui dukanli vāloda, MRP wui tungli yorlui jina wo ili. Laga ithumva thāda khila sāhaokida, ayarli zāzā sāhaoda, MRP chi yanglaga, MRP eina lora da phaning jina. Kha MRP atungli khayor de yang. Da Vareshi mi eina tangdala, Vareshi akhali hithāda kapik katei zāda khalei hi leida lei kajila yang. Maikhavai atamlila dukan kasābing hi katonga nguikahaina. Athum hi matharthu kajina. Kakathumli ot kasā hila mamashungthu jina maikha atam tharan chili. Kashāngnaobingna kachamnaobingli khayong. Arui ithum hili, Tangkhulnao hili pamda khalei hi, ithum hili tāngaida pamngaida pamda khaleina machungmade. Kha shimshong, Manipur shong, ot masamphangthu kida. Na degree leilala, paisa maleiakha, ot masamphangthu kida. Hili katāde. Shimshong matharthu kida. Shimshong tharsāsi chiya, aja church mi tangkhai hili maleisāmara. Asham ngazinshong hili Mizo pa ashi pung 3li, ashi hili service sāra. Mizoram Presbyterian katonga hili meeting sāra. Ishili kamakamna ashi. Ashi hili rālaga tamkhuilaga, training khuilaga shimlungai, khiwuivang da shimli ungakha, ashiwui vanga, tamkhuikahaibing vanga, sorkarwui ot leisāra, samphangra. Kha ithum kachungchāngli ya, shimshong hi matharthu kida. Degree leilala ot masamphangmara jida ithum hili kapamda chungmei ithum hi chang. Maikhavai atamlila chithākahaina. Ramung. Okathuilila maikha atamlila ma, chilila khonzarkahaina. Jerusalem hili Assyria wui raimina rātālaga, rai rātālaga kuinamkahaina. Katit pamkahaina. Ithumlila chithā pamdala, ningla shimshong pamda khaleibing hi. Tangkhulnao, Naganao, hi shilāk kashong jiakha ishi khongnai, yang, Meiteinaona, khonzarkha ngacheehao. Laa kashong jiakha Assam, Arunachal, katit pamda khalei chang, ithum hi akhon mashokpaila, hikathā. Jerusalemlila katit pamkahaina. Yarui dharmala mamashungthura, lansin ponglila nguihaira, ot kasā hilila mamashungthura, ramung hilila ramungla ngazanhaira. Thākha khipāna mashungmira? Micahwui theikakhuiliya, rārāda khalei awunga china kala yaokahoma china mashungmira kajina. Kala rārāda khalei yaokahoma hi Bethlehem eina rāra, ngazanlāk kahaiya khu eina rāra kajina. Jerusalem eina marāmara, kha Bethlehem eina rāra kajina. Ithum Tangkhulnaona thāda khu kateoteonaoli yangkathā leida. Khu kateonao eina officer shokakha, yo, khu chilila kathem leila. Khu khakna yangkathā thāda lei jina da. Kha Varivarāwui angkali, Varivarāwui otshotliya, teomeithui chi, nemmeithui chi khuilaga ana haklāk eina mai yangsak kaji hi ithum theiphalungra, ngazanlāk kahai bichang. Ishi Tangkhulnaobing vang chi khamathāna, ithum hi lansin ponglila, kathem ponglila ngazanlāka, Varivarāna ithumli khangkālaga ithumli shichinpai kaji hi mamalaiphalungra. Ithumli makaphā makhayā china kuinamhaira. Nawui mirinli nika, ot kasāli nika, nawui ramwui kharing kharakli nila kuinamkahai kachungkha thāda leipapama. Kha rārāda khalei awunga china khalā mashokmeilākra kaji ithum hi mamalaimi kajina. Naganaobing hi, sipaibing hi China li training khuilaga ungda tharā atam tharan chili athumwui khararchan akha lei. Khaung atam tharan chili athum ungrāda lei theihaokida CID report eina athumli sipai yangkashibingna kuinamkahaina. Chili zangda khalei sipai chipa china khararchan kahāngna. Chieina, kuinam chieina athum hi kuinamhaira mayamshokramra da theihaoda athum hi ngacheekahaina. Chieina athum chi seihā sāsa da athumli tong chi seihā sāi chi. Seihā sākupleolaga muiya tamang tingkahai chi kaphung chili rālaga kuinamhaowa chi. Chieina athum chi yamshoka jida. Muiya chi athumna seihā kasā eina kharāka, maningakha thāda khangachā ithum muiya atam kharā eina kharā chi matheithura. Kha Varivarāli chihānakha, Varivarāna makaphā china ithumli kuinamhailala, Jerusalemli kuinam kasā thāda kuinamhailala, Varivarāna kanshokmeiya kaji hi ithum mamalaiphalungra. Mirinli na chotlāk sālala, i kulākshi apamli atamli leida lei chida leisālala, Varivarāli chihānda leiakha Varivarāna khuishokmeiya wo. Iwui mirinli masāpaithura, mangathāpaimathura, hili khi langluikida phaningsālala nana Varivarāli yangakha Varivarāna thāda chihoshokpai atam akha thāda apam akha kharāmeisai. Achon thang chi ina testimony akha pākhuina, Christianity Today da magazine akha lei. Chili ina testimony akha pākhuina. Yaronnaopa hi Sean Hopwood kaho yaronnaona. Pastor wui naomayara. Pastor wui naomayara ngasengsenglala, rarkha chieina awui ana ot kaphā chi masamphangthu, ana sākahai chi masāpaithu kida frustration zatlaga awui ngasotnao eina bank hi vālikahaina. Bank hi phangāshida li jina. Chiwui thuili tukhuihailaga a zingkum 23 leida khalei, 23 leida khalei atam tharan chili jail li zingkum 12 ali sangkahaina. Mayarnao zingkum 22, jail li zingkum 13 pamlu chi chiya khi ringphākida. Awui athei matheimeithui kaji atam chi jail li pamki kajina. Iwui mirin hi kuphaira. Maleiluimana, kachihān maleiluimana kaji atam da. Kha jail chili vālaga ali Varivarāna khamong shongmi. Jail chili vālaga, jail chili America shonga jail hili library leihaomo. Vālaga ana ainwui law wui lairik pālaga, a hina law hili ali talent lei chān theikahaina. Chieina law wui lairik pā, pā, pā. Kula malāk eina ana leishi kasā, ana chaklāk kasā shanaopava chinala, a jail li pamda khalei atam tharan chili letter kapirālaga, i nali ngaraida lei kho, jail li pamda, zingkum 12 ngaraiki da, ngaraida lei kho da kachihān tui hi pirāsai. Zingkum 12wui thili shoklaga, law vātamlaga, America wui mathālāk kahai university, George Washington University li law mathālāk kahai tamlaga, arui a hi law li ot sākida leida khaleina wo. Zingkum 12 jail, mangā shong yangvālala khamong maleilui chi, khanuk shong yangvālala khamong maleilui chi, shokpai maleilui chi. Kha Varivarāna ali khuirāmeida mi ngasāthuihaowa. Na iwui mirin chili thāpai kajina wo. Yanglaga upai maleithura jihaisālala, kha Varivarali chihānakha Varivarana khikhala hi khuirāmi. Jerusalemnaobingli awunga akha rāra, awunga akha rāra, ngarailu, kajina Micahwui, jihaina. Jerusalem eina marāmara, Bethlehem eina rāra, kateokha khu chieina rāra. Varivara hiya, ana ot kasā hi thāda matakhai sāhaiwa, ithum mikumo kaphaning eina masāmade. Ithum mikumo kaphaningli langmeida kasāna hi. Sarah, zingkum 70 kahaira, nao kali pharākida. Nao pharā thenghaira kajina da, kha Varivarava zingkum 70 kākahaiya preinao chili nao pharāngasak kajila. Mikumowui angkaliya kuphaira kajina da, kha Varivarawui angkaliya arui eina haophok haowa kajina, kajina wo. Yang, Varivarawui angkaliya ngateilāka. David, Jessewui naomayara. Samuelna awunga akhali thao naomeikhavai vākaphā atam tharan chili, Jessenava ashoret khaungbingli phāya, awui nao marak chai chili, ada leira, ada leira. Kha Varivarawui angkaliya David mi kateopa chi, morei kaphungapa chili khui chang. David hi morei maphungmida makhuilu chang. Morei phunglāk kahai mide. Morei phunglāk kahai, ngazanlāk kahaipa chili Varivarana khui. Micah kajiwui amingwui kakhalatpava, ithumwui Varivara hi thāda khipā leikhala kajina da. Ithumwui mirinlila yangakha, Varivarali somikahai chi yangakha, Varivara thāda khikathā Varivara leikhala sai da ithumna hāngkapai hi leida khaleina. Ithumna Advent Sunday achuna khamati, rākharāpa chili ngaraida khaleina, kachihānda. Mashoila rāra ai. Iwui experience deva hānghaoke. Nathumna ili moonlight yangakha September, October, November, December rāshungda i hi ningai mahornamda leira de. Khangachāva i ningai kahor chang. Kha hi kateokha mahornamda leira de. Ili ngasotta ot sāda leibing theira, church workers bing, deacon bingna chi theimeira. Maram lei. Kachāng mati hi i ot akha sāda mangā mavālākthu jina. Mangā mavālākthu jina. Kapila i mathālāk mapipaithu jina. Ipreivana marāk akhali college, awui college eina ngashun telephone sāhaiakha, na ngashun khangasām chi mangasāmara jiakha, ina mangasāmana da. I khangachā ngashun ngasāmde, phazā khavai thili. Mangasāmana. Iwui ot kasā chi maungtāthuda ili khanang haokida, wuklungli kazā haokida, ngashun eina mapipai jila. Chikathā leidala maningmala, khanang chothaiakha mapipaimade mikumo hi. September, October, November, December rāshungda chithākahaina. Ina Varivarali ngakaowa, Varivarali ngachonmilāklu cho, ngachonmilāklu cho. Varivarana ngahānmiwo. Ina Varivarali khangarai chi, Varivarana ngahānkāmilāka. Achon nang hapta chang chili iwui ot chi kuphaira. I Varivarali ningshilāka. Nathum kaikhanala seihā sāmiya, nathumwui vang ningshilāka. Ina Varivarali ngarai, chotlāk eina. Ana awui atamli rālaga ngahānkāmiya, ili khangkāmiya, kaji hāngngai. Athang ina hānghaira, shapshi tui eina. Ina hili ngasot tamsāpa. Shanao akha, awui leikashipa china Sri Lanka wui eina. Ani hi leishilaga aruiya, kathāsi iniwui leikashi mirin hi ungshung haosi kha kathāsi khala da samphang chi khararchan sāsi da, ana Colombo li shanaopawui china aram eina tālāk eina rā china. Kha mayarpa china marāthui. Ngarai ngarailala marāthui. Ana hāngda airport wui khamong chili yangshonna ji, marāni khala chang, marāni khala chang da. Marālāk. Azak chi matheilāk. Nawui leikashipa, sakzāhaosei da kahāngngai chi tui eina da kahāngpa chi. Marāk akhali marāmara kajila, nana ngaraida khalei chi. Mikumoli khangarai hiya makharāla ngavai, makashokla ngavai. Kha ithumna ngaraida khalei, Advent ngaraida khalei, Varivara hiya mashoila, makahatlākla rālākra. Ngazanlāk kahai ili kharā thāda nathumli rālākra. Ili rākha sāda nathumli marākida. Rālākra kaji hāngngai. Ithumna 25th hi a rāra da ngaraida khaleina. Kajiwui kharāwui ringphā chi arui haophok kahaina. I nganuida leilakhava, Imphal eina Ukhrul kahai hi lamlang shong eina kasāda, shongfa chi. Chieina chi atamli shongfala mamathā, bus la mamathā, bus tongakhui kazālāk china. Eina lamlāng kashunghaiakha kateokha ringphāphok kahaina. Ukhrul kashungrāda leida. Eina lamlāng eina thāda kālaga lamlāngwui kaphung chieina thāda koi khaleolaga Ukhrulwui kaphung chi theihaoda. Koi khaleolaga chang Ukhrul tālaga eina Ukhrul kaphung shim chi theikahaina. Chi theiakha gari tonglala kuila makazāluimada. Ukhrul rāshungrāda lei. Yang, ning hi thāda vihap kahaida. Ngaraida khalei ithumla 25th hi aruiya theikahaina, zākahaina, rārāda khalei chang, rārāda khalei theikahaina, marāranga. Kha chi theida ithum hi, ning hi chingri kahai atam hi rākahaina. Rālākra, rārāda lei. Mashoila, sokhaming soda khuirālākda lei. Mathānsa. Amen.